Kochani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, drodzy przedstawiciele parlamentu, władz powiatowych, samorządowych, drodzy bracia w kapłaństwie, siostry zakonne, ludu Boży. Gromadzi nas dzisiaj uroczystość wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. W wyznaniu naszej wiary mówimy: Bóg przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Przez łono kobiety przychodzi na świat Bóg. Przyjął ciało z Maryi Dziewicy, aby później to ciało, które było pierwszym mieszkaniem Boga, człowieka na ziemi, nieskażone, zabrać do niebieskiej chwały. Czcimy w dniu dzisiejszym Maryję Wniebowziętą. Wypełnione są dziś świątynie, sanktuaria na naszej ziemi. Jakby oczy mieszkańców ziemi spoglądają w górę, bo tam jest nasza Matka. Oto nagroda za jej ziemskie trudy, za zgadzanie się z wolą Bożą, która nie zawsze była łatwa, za jej wjazd w Nazarecie, za żłób betlejemski, za ucieczkę do Egiptu, za drogę krzyżową i Kalwarię, za 7-krotny miecz boleści, który przeszył jej serce. Na dzisiejszą nagrodę Maryja wiele się napracowała, wycierpiała, wiele poniewierki i wylała wiele łez. Wydawać by się mogło, dlaczego to wszystko spotkało tę, która nie miała grzechu? Czy Bóg nie mógł jej od tego wszystkiego uwolnić? Wszechmocny Bóg mógł, ale posłał swego Syna na ziemię, by przez krzyż zbawił świat. I dlatego i Matka Jego ma współudział w cierpieniu i zbawieniu człowieka. Nie oszczędził cierpienia swojemu Synowi i nie oszczędził cierpienia Bogu, Matce swojego Syna. Bo ona rozumie, przez swoje cierpienia rozumie nasze cierpienie. Dostrzega nasze nędze i słabości. Gdy spoglądamy dzisiaj w górę, pytamy: Maryjo, czemu biegniesz mnie? Czyżbyś opuszczała swoje dzieci, które przecież z wysokości krzyża na Kalwarii oddał Ci pod opiekę Twój Syn? Oto Syn Twój, oto Matka Twoja. Maryjo, czyś się nami zraziła? Czemu
biegniesz w niebo, bo z wyżyn nieba łatwiej dostrzec tę ziemię. I dostrzega Maryja z nieba nas, żyjących, jak mówimy, na tym łez-padole, tej przemożnej opieki. Doświadcza od początku istnienia narodowego nasz naród. Czasem w tragicznych i beznadziejnych sytuacjach swojego istnienia. Ty zawsze się zjawiasz jako pomoc dana naszemu narodowi. Ratujesz nas od klęsk. Gdy po 123 latach zaborów Polska odzyskała niepodległość, w 2 lata później Warszawa została otoczona pierścieniem bolszewików. I marszałek Michał Tułaczewski mówił wtedy w rozkazie do oddziałów Frontu Zachodniego Smoleńsk 2 lipca 1920 roku. Mówił tak: żołnierze Armii Czerwonej, nadszedł czas rozrachunku. Armia Czerwonego Sztandaru oraz Armia Drapieżnego Białego Orła stanęły naprzeciw siebie przed bojem na śmierć i życie. Przez trupa Białej Polski prowadzi droga ku ogólnoświatowej porządce. Na naszych bagnetach przyniesiemy szczęście i pokój pracującym masom. Na zachód wybiła godzina natarcia na Wilno, Mińsk i na Warszawę. Naprzód marsz. Na pochodzie pierwszomajowym w Piotrogrodzie polscy komuniści nieśli transparent z napisem: Warszawa będzie sowiecka, za to ręczy Armia Czerwona. Utworzono nawet sowiecki rząd dla Polski. Lew Trocki, jeden z ojców rewolucji, uważał, że o sukcesie rewolucji można mówić jedynie w skali globalnej. Mówił tak: my dążymy na zachód, na spotkanie europejskiego proletariatu, który wie, że możemy się spotkać z nimi tylko przez trupa białogwardyjskiej Polski, wolnej i niezależnej Polsce robotniczo-łopskiej. Już w lipcu 1920 roku pod hasłem Lenina naprzód na zachód przez trupa Polski do serca Europy rozpoczęła się wielka ofensywa bolszewicka. Sowieci chcieli zniszczyć Polskę, a potem
całą Europę. Polska była dla nich przyczółkiem, gdyby go zdobyli. I Europa stałaby przed Sowietami otworem. Stalin jako komisarz polityczny obiecał Leninowi zdobycie polskiego Lwowa i podbicie Polaków najpóźniej w przeciągu 7 dni. Sowieci zdecydowali o zagładzie Polski, a Polska nie mogła liczyć na żadną pomoc z zewnątrz, nawet dyplomatyczną. 5 sierpnia 1920 roku, gdy armia sowiecka zajęła już połowę Polski i dotarła do Wisły, Ojciec Święty Benedykt XV wzywał do modlitwy biskupów wszystkich krajów europejskich. Pisał tak: módlmy się, aby przez orędownictwo Najświętszej Dziewicy, opiekunki Polski, Pan Bóg zechciał oszczędzić narodowi polskiemu tej ostatecznej klęski oraz by raczył odwrócić tę nową plagę od wycieńczonej przez upływ krwi Europy. Święto Niebowzięcia Najświętszej Maryi Panny 15 sierpnia 1920 roku wojska polskie ruszyły do ataku na Armię Czerwoną, najpotężniejszą i najliczniejszą wówczas armię świata. Bitwa warszawska, zwana cudem nad Wisłą, ocaliła nie tylko odzyskaną niedawno przez Polskę niepodległość. Była to jedna z 3 największych bitew XX wieku na świecie, a zarazem jedna z decydujących o całej historii ludzkości. Wojsko polskie pod wodzą marszałka Józefa Piłsudskiego zatrzymało i zwyciężyło milionową Armię Czerwoną i uratowało nie tylko Polskę, ale całą Europę przed niewolą i komunizmem. W ten sposób Polska po raz kolejny stała się przedmurzem Europy, przedmurzem chrześcijaństwa. Tak dzisiaj mało się tego docenia. Nie zwraca uwagi na to Zachód. Przecież przez Polskę był uratowany. W nocy z 14 na 15 sierpnia dokonuje się cudowne objawienie Matki Bożej wizerunku patronki Warszawy, Matki Bożej łaskawej. Pisze o tym jezuita ojciec Józef Bartnik w książce Matka Boża łaskawa, a cud nad Wisłą, dzieje kultu i łaski. Pisze tak: Matka łaskawa pojawia się na niebie przed świtem. Monumentalna postać wypełniająca swoją osobą całe ciemne jeszcze niebo. Ukazuje się odziana w szeroki
rozwiany płaszcz, którym osłania stolicę. Zjawia się w otoczeniu husarii polskiego zwycięskiego wojska, które pod Wiedniem pod hasłem w imię Maryi rozegrało watachy pogańskie. Matka Boża trzyma w swych dłoniach jakby tarcze, którymi osłania miasto jej pieczy powierzchownej. Postać Matki Bożej widziało i pozostały tego świadectwa u setek bolszewików atakujących Warszawę. I wywołało to ich ogromny strach, przerażenie, jakie wywołało ujrzane zjawisko. I paniczny strach było tak silne, że nikt nie myślał o konsekwencjach ucieczki z pola walki, karze śmierci dla dezerterów. Uciekinierzy poczuli się bezpieczni dopiero w okolicach Wyszkowa i stąd od ich słuchaczy pochodzą relacje o tym wstrząsającym wydarzeniu. Ale nie tylko żołnierze, rycerstwo broniło ojczyzny. Broniło ojczyzny młodzież. Nawet dzieci. W książce również księdza Józefa Wartnika i Ewy Starożyńskiej pisze, opisane jest również to zwycięstwo. Piszą tak. Bezspornie największą chwałę w całej kampanii 1920 roku, a szczególnie w bitwie o Warszawę, okryła się polska młodzież, wyrostki z klas gimnazjalnych, harcerze, studenci, terminatorzy rzemiosła. Podkreślają to wszystkie relacje pamiętnikarskie, raporty wojskowe i sprawozdania. Najmłodszym żołnierzem odznaczonym przez marszałka Piłsudskiego Krzyżem Walecznym był 11-letni Tadzio Jeziorkowski, broniący Płocka przed atakiem kozaków. Ogromne straty wśród 17-latków spowodowały, że dowódcy otrzymali rozkaz maksymalnego oszczędnego operowania jednostkami, których najwięcej było młodzieży. Z 201 pułku przed wyjazdem na front odesłano do Warszawy mimo straszliwego lamentu chmarę ochotników mniejszych od swojego karabinu. Czy dzisiaj bylibyśmy zdolni do takiego poświęcenia? Czy dzisiaj ludzie młodzi poszliby na takim bólu? Wielu pewnie by uchodziło z ojczyzny przed prześladowaniami, cierpieniem i śmiercią. Kochani, przez wiek Polacy za wolność ojczyzny przelewali krew. Szli bronić tej ojczyzny ludzie starsi, ludzie w wieku, a nawet dzieci. Jak jest dzisiaj w naszej ojczyźnie?
Wielu chce tę ojczyznę sprzedać. Handlują ojczyzną i często handlują z tymi, którzy kiedyś rozdrapali tę ojczyznę. I nie trzeba zbrojnej interwencji państw ościennych. Sami sprzedają ojczyznę i jej majątek. Żebyśmy któregoś dnia nie obudzili się w niewoli. Czy Matka Boża nas uratuje, skoro sami tę ojczyznę sprzedali? Nie sprzedajmy jej, bo zbyt drogo kosztowała i kosztuje. Dlatego prosimy Cię, Matko, Matko Boża w niebowzięciu, Matko Boża łaskawa, Matko Boża z cudu na Wisłą, nie opuszczaj nas. Nie opuszczaj tego narodu. Nie opuszczaj w chwilach pokusy. Nie opuszczaj nas, gdy w grzechy upadamy. Nie opuszczaj nas w dniach cierpienia i smutku. Nie opuszczaj nas w dniach rozpaczy. A w Twoje usta poeta wkłada słowa: nigdy ja Ciebie, ludu, nie rzuciłem. Nigdy Ci swego nie odjęłem łańcucha. Jam podał moc Twoja i siła Boga Rodzica. Jeśli Wy mnie nie opuścicie, to ja Was nie opuszczę.